Оҕо дьарыктаах буолуутун тэрийиигэ сүрүн болҕомто Ньурба оройуонугар дьарыктаах буолуу киинэ оскуола оҕолоругар анаан семинар ыытта. Ол курдук билигин 14 сааһын туолбут оҕо иллэҥ кэмигэр кылгас болдьоххо дуогабардаһан үлэлиир бырааптаах. Онон бу дьаһалынан оҕо ыччат бириэмэтин аттара уонна үлэлии үөрэнэр. Семинар сүрүн тосхоллорун Ньурбатааҕы корреспондеммыт сырдатар. Муодаттан хаалсыбат уонна бэйэ бас билэр харчылаах буолаары, оҕолорбут билигин иллэҥ кэмнэрин үлэлээн туһалаахтык атаараллар. Онтон нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ кинилэргэ анаан көмө тэрээһиннэри сыл устата ыытар. Ол курдук бу күннэргэ Ньурбаҕа оҕо быраабын күнүн көрсө оройуоннааҕы оскуола оҕолорун семинара буолан ааста. Бу семинарбыт дээх интэриэһинэй, элбэх работодателлэри ыҥырабыт уонна тэрилтэлэри ыҥыран бу оҕолорго именно үлэ туһунан туох кинилэр оҕо туох бырааптааҕый ол ону сырдатан этэн бу үлэлэһэбит. Семинар кыттыылааҕа Витя бу сайын лааҕырга үлэлээн сынньанарын таһынан хамнас аахсыбыт. Мин хайын туох көрүлээбитим центрдан истэ. Били площадь Победы туун туппуппут. Онно лааҕырга ыһыппытым Дружба Енер. Оҕо биллэн турар улахан киһи курдук үлэлээбэт, бу сокуонунан суруллубут быраабыла. Онтон оҕо быраабын көмүскүүр суут-сокуон үлэтин туһунан сиһилии оройуон прокурорун көмөлөһөөччүтэ кэпсиир. Бу неделяҕа биһиги хас да оскуолаҕа сылдьан сокуоннай саастарын туола илик оҕолорго бырааптарын көмүскүүллэрин туһунан уонна хайдах правоохранительнай органнарга кинилэр бырааптара күөмчүлэннэҕинэ этэллэрин туһунан уопсайынан кэпсээтибит. Маннык тэрээһиннэр кэнниттэн оҕолор да, төрөппүттэр да астынан бараллар. Оҕо иллэҥ кэмигэр үлэлээн, олоххо бэлэмнээх, эппиэтинэстээх тахсар. Онтон төрөппүккэ уонна дьиэ кэргэнин бюджетыгар көмөтө бу туспа ситиһии буолар. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.